Ilahi, alimni min ilmikal makhzun. Ya Allah, pian aja nang malajari ulun nah. Tapi ilmunya ilmu nang pian sembunyiakan tah. Artinya ilmu nang paten tah. Nah, nang paten ya laduni ngarannya. Idafatu dzalikal ilmi ilaihi idafatu tasyrifin. Wal ilmul makhzun huwal ilmul ladunni alladzi ikhtazanahu indahu falam yu'ti illa lil makhsusin min awliya'ihi. Qala ta'ala fi sya'nil Khadir alaihi salam, wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wa fi hadits Abi Hurairah, anna sallallahu alaihi wasallam qala, inna minal ilmi kahai'atil maknun, la ya'lamuhu illal ulama'u billah. Fa idza nataqu bihi la yunkiru illa ahlul ghirrah billah. Ha? Qala ba'duhum huwa asrarullah yubdiha ila anbiya'i wa awliya'i wa sadatin nubala min ghairi sama'in wala dirasah. Nah, walhasil ilmu laduni itu kada baguru-guruan, inya langsung. Dan ilmu laduni itu sudah ada di hati kita, sanyaan ada mengandung. Cuman tabukanya aja, ada nang tabuka, ada nang kada. Ya sudah ada badahulu, sudah ada. Ah, coba akal aja dulu, akal, terbitnya akal dari Allah, bahannya Nur Muhammad. Nah, akal ini kan ada mengandung itu laduni kah, ilmu kasbi kah, ilmu laduni ada sanyaan di situ, sanyaan tabukanya aja. Tabukanya aja, ada nang tabuka, ada nang balum, ada nang habis tabukanya, ada nang sadikit. Nah itu, iya nang lalu kita itu membaca biniyatil futuh, supaya futuh tabuka. Tabuka, tabuka, tabuka. Nah, amun handak yakin, guru membaca kitab, ikam paham, paham tu di kitab tadi, di awak ikam kah? Di awak kalau pahamnya tu, pahamnya tu lah. Kalau jadi kitab situ, maknanya di, nah, berarti sudah ada di dalam, tinggal lagi tabukanya aja. Futuh itu dari Allah, ada guru ini cuma musahil. Andai kata dikata cuma musahil, mempermudah banar aja. Inta. Iya, Kak, saya. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله عليك أيها القاضي المبارك بالاحتراز والتثبت في قضائك حتى يتبين لك الحق الذي لا شك فيه فتقضي به. Hai qadhi yang diberi berkat oleh Allah, lazimilah dirimu dengan berjaga-jaga dan perlahan-lahan pada memutuskan hukum, sampai nyata terang bagi engkau yang benar, yang tidak ada ragu-ragu padanya, maka engkau laksanakan putusan itu. Wa iyyaka wal inhirafa wal maila ila ahadil mutakhasimaini, dan jauhilah diri engkau akan miring, cenderung kepada satu dari dua orang yang bermusuh-musuhan, karena kulawarga kah atawa duit kah, karena apakah. Wa in wajadta syai'an min dzalik fa amsik 'anil qadha'i hatta yasira indaka bi mathabatin wahidah. Andai kata ada di pikiran engkau barat sebelah itu tadi, janganlah dulu memutuskan hukum, sehingga dua-dua orang itu pada hati engkau satu tempat saja. Sama. Bihaitsu la tubali li ayyihima yakunul haqqu aw yakunu alaihi wa illa halakta. Wa iyyaka wa qabular rasya fa innaha minas suhti. Jauhkan dirimu menerima sogok tapal, karena bahwasanya itu adalah haram. Wa qad la'ana alaihi salatu wassalam ar-rasyi wal murtasyi was sa'i bainahuma. Hah? Ar-rasyiya wal murtasyiya was sa'i. Allah Ta'ala menjauhkan dari rahmatnya akan orang-orang yang menyokong atau apa, menyokong ya, menyogok atau yang menerima sogok atau yang mengusahakan antara dua belah itu. Wahkum bima anzalallah, qul ibadillah, hendaklah engkau membawa hukum yang diturunkan oleh Allah. Fa innahu azza wa jalla, azza min qailin karimin yaqul, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Nah, والظالمون ada, والفاسقون ada, وفي آيات بينات محكمات في كتاب مجيد، لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. Allah. وأما الولاية على أموال الأيتام, adapun memelihara harta anak yatim, umpama kita ini menjadi pengurus anak yatim, ada harta-harta nang dikumpulakan dari barian urang kah atau dari peninggalan ibu bapanya kah, itu فهي من الأمور الخطرة, itu adalah setengah daripada urusan-urusan yang sangat ganal bahayanya. Nang ngaran duit tadi pang manis. وفيها عسر ومشقة, sulit, masyakkat. فينبغي ويتأكد على من بلي بذلك أن يبالغ في الاحتراز والاحتياط. Seyogianya atas orang yang dikenakan ujian dengan yang demikian itu, bahwa hendaklah ia bersungguh-sungguh menjaga-jaga. وأن يجتهد غاية الاجتهاد في حفظ أموالهم. Hendaklah ia selalu bersungguh-sungguh mati-matian untuk memelihara harta anak yatim itu, وتنميتها, dan untuk menambah-nambah harta anak yatim itu. وليحذر من تفريطها وإضاعتها, jangan sampai harta anak yatim itu kita itu mengurusnya dengan taksir atau membuang-buangnya. ومن أكلها, apalagi memakan. وتبذيرها, dan membuang jua. فقد قال الله تعالى: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا, artinya dosa kabira. قال تعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. قد عد عليه الصلاة والسلام أكل مال اليتيم في السبع الموبقات والكبائر المغرقات. Setengah daripada dosa besar yang di dalam parut, yaitu memakan harta anak yatim. ويقرب من أكل مال اليتيم في الإثم والحرج أكل مال الأوقاف, dan hampir sama derajat dosanya, yaitu memakan harta wakaf. ظلما وتعديا. فينبغي الاحتراز من ذلك، وغاية التوقي عنه ومن توليها رأسا. Kalau bisa, jangan kita tawalli, jangan kita megang urusan itu, sebab duit itu manis, baik urusan yatim maupun urusan wakaf-wakaf. Kalau bisa, jangan megang kita. Kalau bisa. Nya biasa urusan itu barabut aja. Nah, cuma kalau nang marabuti itu urang nang memang kada bagus, nah itu hukumnya wajib kita mencari jah. Kita nang megangnya supaya munnya kita balapas, barataan balapas, nang mengikuti nang kada habis lalu. Habis lalu. Kada mau barataan, nenek, mesti ada seikung nang hukumnya fardu ain. Jangan barataan balapas lalu, dauram lalu. ومن توليها رأسا إيثارا للسلامة وبعدا عن مواضع الخطر ومظان الحرج. Mawadhan itu mawadi jua maknanya, wallahu a'lam. وكما يجب على الوالي العدل في أهل ولايته ومجانبة الظلم والجور عليهم والإضاعة والإهمال لأمورهم، فكذلك يجب على الرجل في أهل بيته العدل والإنصاف واجتناب الظلم والإهمال. إنهم رعيته. Bagaimana kita itu kada boleh berbuat salah kepada orang-orang lain daripada wilayah kita, demikian jualah terhadap ahli rumah kita. Karena ahli rumah kita itu adalah rakyat kita ngarannya. وله الولاية الشرعية عليهم. Itu ada jua adanya pegangan yang diwajibakan kita ampunnya. Ya Allah, rumah tangga kita, kita ampunnya. وقد ورد أن الرجل يكتب من الجبارين وما يملك إلا أهل بيته. Seorang laki-laki itu ditulis Allah Ta'ala termasuk orang kafir, padahal ia tidak ada mempunyai wilayah kecuali bini. Karena apa? Karena lawan bini itu terlalu kejam, terlalu keras banar, lalu jabbar ngarannya. أي فيظلمهم ويجور عليهم. نسأل الله اللطف والعافية والتحقق بالتقوى والاستقامة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واعلموا معاشر الإخوان، جعل الله وإياكم من البارين المحسنين القائمين بحقوقه تعالى وبحقوق عباده ابتغاء وجهه ومرضاته. Wahai saudara-saudaraku seagama, ketahuilah semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan aku dan ikam termasuk golongan orang yang bakti, yang berbuat baik, yang melaksanakan tugas terhadap Allah dan tugas terhadap hambanya semata-mata menuntut akan zat dan ridhonya Allah, ikhlas. Anna birral walidain, jadi maf'ulnya i'lamu tadi. Anna birral walidain, bahwasanya maasi lawan uma dan bapak. Maasi lawan uma lawan abah. Ini sama aja nang tuha mintu jua. Di sini ada umur misal 80 lah. Ada kalu bisi uma sini, ada kalu bisi abah. Oh, mati sudah aja. Uma jua kalu ngarannya, abah jua biar mati, iya uma abah jua. Kalu ya model kisah Tuan Guru Haji Husin Padri. Arwah Tuan Guru Haji Husin Padri bakisah. Zaman dahulu ada tuan guru babacaan mangiau urang. Ini kisahnya rumah tabakiauan urang, dikiau guru situ bacaan. Ada di antara yang diundang itu urang bisi anak nakal. Urang tu bisi anak nakal. Diundang sampiyan diaturi sarumahan ka rumah ulun. Malam ini ada babacaan. Nah, datang ai. Lalu nang abah tadi badoa, mudahan guru mambacakan masalah anak bakti lawan kuitan. Sebab anaknya ni nakal. Sakalinya tabalujur, pas Tuhan mangabulakan, guru mambaca soal urang bakti lawan kuitan, lawan urang durhaka lawan kuitan. Nah, macam-macamnya urang bakti kaini, urang durhaka nang kaini, macam-macam. Bulik. Balum sampai ka rumah ja arwah Kai Husin Kadri, ujar nang abah, nah, mandangar kalunak. Kaya mapa urang wani lawan kuitan tadi. Si anak ni lalu manjawab ai dulu, pian pang, Pak, kanapa jadi wani lawan Kai? Nah, si abahnya nini wani lawan kainya, jadi si anak nini wani lawan abahnya. Artinya inya tu mambalas, mambalas. Pian wani lawan kai, jadi ulun wani lawan pian pulang. Jadi hati-hati ikam jangan wani lawan abah. Pian pang, Pa, kanapa jadi wani lawan kai? Sakali manjawab nang abahnya, unda sudah tuha. Batuk arwah Husin Kadri sedikit sini nah menutup muntung. Tuha, biar tuha pang tetap aja ada abah, ada uma jua. Ya kah? Nah, itu. Kalau pina kama tadinu tudan, jazaan bima kuntum ta'malun, hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, al jaza min jinsil amal. Mun kita wani lawan kuitan, anak kena wani lawan kita. Jadi pabila bisi anak telah bakti lawan kita, alhamdulillah, baarti manunjukakan balasannya di dunia kita bakti lawan kainya, lawan nininya. Ya, nang jadi kita bausaha, imbah tuntung sumbahyang badoa, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, Tuhanku, Rabbi kada makai ya, Rabbi kada makai ya. Nah, karena handak mempercepat pender dan baadab lawan urang besar, jangan banyak pidato, jangan banyak khutbah, jangan panjang. Cap nang dihadapi ini urang besar. Rabbi, iyanya ditinggal. Ighfirli, ampuni ulun dulu. Nah, ampuni ulun dulu ini pendidikan. Jangan ampuni urang, sorang mana? Anu, supaya kita menarik dulu, menarik kita dulu minta ampun. Jangan urang. Masing-masing menarik pelajaran kaya ini, asal masing-masing bagusan. Lamunnya saballah aja, pada mau. Masing-masing. Masing-masing menarik, ampuni ulun. Artinya mengaku ulun salah. Nang ini mengaku salah jua, ngaku salah jua, bagus jadinya. Lamun ini ngaku salah, ini kada mengaku salah, ngaku bujur terus, nah, tapaut. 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 Bini ka nang anum lawan nang tuha, nang tuha mangaku salah lawan nang anum, nang anum mangaku salah lawan tuha, bapaluk napa ada nang laki pada umpat jua. Manigai talah. Lamun nang artinya nang tuha marasa bujur, nang anum marasa salah. Nah, anu canggung talah. Canggung talah. Masing-masingnya Rabbighfirli marasa sorang salah dulu. Tapi urang salah jangan marasa salah haja. Amunnya marasa salah haja, ngarannya putus asa. Inya apabila marasa salah tu harus ada, adakah nang maampuni kesalahan ini? Nah, itu tah. Aku salah, adakah nang maampuni? Amunnya ada nang ampuni, kacak. Siapa? Rabbi, Tuhan. Di dalam kita membaca tadi nah, la yaghfirudz dzunub fa innahu, babuat fa innahu. Kacak salawar nah. Itu kalau fa innahu tawirulah taukid kalau ngaran kita. Kacak salawar nah. La yaghfirudz dzunub illa anta. Nang sanggup maampuni bujur pian aja. Nang bujur-bujur maampuni pian aja ya Allah. Nang bujur maampuni pian aja. Bangsa nang lain baputing. Kalau Allah, oh, habis tu kan. Rabbi, pian aja nang maampun. Ighfirli, ulun dulu ampuni. Hanyar wali walidayya, uma dan abah ulun. Uma dan abah ulun ampuni jua. Maklum lah, ulun ni banyak ai dosa lawan abah lawan uma. Maklum lah, abah ulun manusia, ada jua dosa lawan ulun. Ya kah? Kalau pang merasa abah ni kada badosa lawan anak, ada jua dosa lawan anak. Taksir melajari kah? Taksir mendoaakan kah? Taksir menuntun kah? Taksir mencariakan nafakah kah? Banyak. Hah? Atawa disuruh kena napa? Ke pasar banar aja lambat, bisa jua manampeleng umpama. Limbahnya sudah inya kada sumbahyang, tatawa aja. Ada aja salah lawan anak itu. Ada. Nang nyata banar dulu ulun lah, mun pian kada tahu. Bisa-bisa jua tah, banyak anak kita tah misalnya disuruh, "Nak, jangan bakulai bantal." Napang asik bababantalan aja lawan gaguling, diulahnya rarumahan lah. Gaguling bantal kada. Hanyar disusun daur pulang. Jangan basuh bantal nitu, kena ikam tagugur, kena taanu, kena tahantup-hantup, kena kada mendangari. Nang ini maambil jua tahantup, ada nang tahantup di tabing, ada nang tahantup dangsanak. Ngaraungan nangis, ya kah? Nah, kadang-kadang hati kita tu bisa panas. Panas, panas lawan anak. Nah, panas. Nah, ini dosa kita jua. Panas. Kanapa jadi panas? Kita kah nang kawa maulah hidayah? Nah, ini. Lamun kita nang kawa baulah hidayah, ayo silahkan panas. Kan kita ni cuma in alaika illal balagh, manyampaiakan aja, jangan bakulai bantal, tuntung ai. Lamunnya pak ampih, Allah nang memberi hidayah. Itu tak, pak inya masih haja, balum lagi sampai hidayah. Tugas sudah tuntung, yaitu manyampaiakan. Lamun kita tasalah lawan anak, limbah disuruh jangan kulai bantal, masih haja. Lalu ngeng jar hati, ngeng, kadang-kadang muntung, muntung, ham, kalu menurut umanya nih, ujar. Terlibat umanya. Kadang-kadang tah, kadang-kadang kita lah, kadang-kadang tah. Salah aja tapi yang tak. Nah, maka disuruh ramah tamah. Hadisnya sudah dibacakan, "Man waliya min amri ummati syai'an fasyaqqa alaihim fasyquq alaih." Siapa ada bisi tanggungan, maka inya memberatkan lawan tanggungannya, ya Allah, ujar Nabi, ulun berdoa, beratkanlah sandangan orang itu. Maka kabul doa Nabi, kabul. Kadang-kadang kita bisa, ni hanyaran pang, hanyar bisi anak, bahasa kampungnya bisi, baisi anak. Bisa tak ngeng jar. Salah aja tak. Lamun kena anak tu bah ditangati, ikam jangan main bantal, lalu inya maasi, lalu aja anu model kaya diangini, kaya diangini tah, senang, ujub ngarannya. Ha, ujub ngarannya. Jadi, lamun anak itu manurut, ujub nang timbul. Limbahnya anak kada manurut, gobok nang timbul, marah nang timbul. Jadi, bersebelahan itu, anu, jar orang batet tu kada bulakan ngarannya. Lapas maandak. Jakanya bujur maandak nih, asal manyampaiakan aja habisnya. Inya manurut hidayah dari Allah, kada baujub-ujuban. Inya kada manurut, aku nang daif. Mbah saurang daif kalo. Saurang daif kalo. Nang inya kada manurut, berarti menunjukkan kita napa? Kita daif. Kita daif mengenal kadaifan kita, maripat kada? Maripat. Lagum inya pulang mamaasi, mengenal hidayah tu kan maripat jua, jadi ngarannya titulakan. Kada mun lepas keduanya. Mbahnya maasi anak ujub, mbahnya kada maasi. Ada godot ja lalu, nger aja. Nger aja lalu. Lu panas ja lalu hati. Apalagi ka muntung-muntung. Kita kah nang jadi Tuhan? Jadi si anak nitu lamun kita marahi, inya katulahan inya. Mulai lagi mamainan pamainan bantal aja sudah katulahan lawan kuitan. Kuitannya manyariki. Nah, ini kahandaknya kita nang sudah bisi anak ni ada jua ilmu dulu, sakira jangan sampai anak ni kena kasihan inya. Tatutup hatinya, tatutup utaknya gara-gara kita. Umanya pang sama aja, uma abah sama aja. Ujar urang bahari, jaga muntung jangan tapancil, jaga muntung jangan tapancil. Dasar buntal aja, buntal aja anunya. Hah? Buntal aja, buntal. Buntu lah, mun buntu tadi diuyai gin kada nyaman lagi. Lamun buntu kawa jadi rujak-rujak. Nah, ini tata. Ini tata. Di sekolahan tamintu jua, di sekolahan tamintu jua. Maklum lah, ngaran urang sekolah tu ada nang macam-macam kalo, nang sekolah ni macam-macam kalo urangnya. Sadikit ja hati nang melajari nih, sadikit ja katulahan nang muridnya. Han, lalu kada mau paham murid tu, kada mau mengertinya. Padahal si guru ini tugas cuma menyampaiakan, amun inya maasi hidayah dari Tuhan, kada sorong, amunnya kada maasi, sorong baik. Mengenal kebaikan sorong makrifat jua. Munnya maasi mengenal hidayah Tuhan makrifat jua. Artinya sorong tu tabarri, artinya berlepas, berlepas. Tabarri minal hauli wal quwwah, artinya melepaskan daya dan upaya. Melepaskan dari daya upaya. Ini melepaskan daya upaya ini terus menerus. Kalu pang samenit aja, sajam aja, atau 4 menit aja model sumbahyang magrib, imbahnya tiga rakaat, tuntung ai, kada batatuntungannya ni. Nang ngaran tabarri ni, pabilanya kada tabarri, luput am. Nah, kada balapas dari daya upaya, marasa badaya upaya, napa artinya? Nah, iya nang wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun, kaya. Nah, ini. Nah, hanyar artinya anak aja tak, apalagi nang sakampungan diurus. Hah? Apalagi sadaerahan, bupati ngarannya tak. Apalagi provinsi, gubernur ngarannya. Manyapak manyuruh, lalu urang maasi, bonol idung, luput. Pak urang kada mau, kada ngeng ja. Apalagi lawan tangan-tangan, cap lima. Nah. Kita. Nah, jangan main-main bantal, bantal. Kalau bungkas bantal. Kada heran-heran ini. Eh, jangan kata-kata. Kada heran-heran ini. Itu jin-jin kaminya, kada tahu jua. Nah, itu yo bak yo, kata itu jua asik aja main apa? Main bantal. Ngeng aja. Nah, ya tak ngeng ini. Ngeng ini godok ini, godok ini. Hilim tu kada ada lagi hilim. Maka Allah Ta'ala halim, Rasulullah halim. Dimapa? Apalagi ini kanak-kanak, jangan kurang akal, baakal gin balum. Sedangkan urang nang kurang akal gin kita disuruh umirtu an ukalliman nas ala qadri uqulihim. Ya kalo? Seinggan akalnya aja, mun inya baluman sampai akalnya, jangan. Nya kada kawa jua, inya ada ukurannya. Ada dokter jua berapa umurnya, sekian dosis membari obatnya itu kan. Nah, lain, kurang kerasnya pada nang tatuha. Mun tidak, ya kan kasihan. Cuma karena tadi kita tuh artinya imunisasi, si anu apa namanya, sikap sarik tadi, nah, anaknya halus banar lagi, hanya nang jalan tingkauhan itu aja hanya imunisasi, timbul apa aja perengeng inya. Apa salah pulang kah? Ya, emosi, ya, imunisasi nang anu itulah. Ini kalian nang anu, inggih ai nang salah. Tapi bisa bahasa itu? Bisa lah. Iya kada? Iya kada? Nah. Paurutan nang itu jua sakit banar dada, nah, bahinak ngalih. Lalunya maurutakan, ya Allah, ha? Maurutakan tu nah. Bak kada baik, ngeng jar. Duit unda habis jar. Limbahnya baik, dasar harat paurutan itu, nah, Tuhan tasambunyi pulang, tasambunyi pulang Tuhan. Jadi kada baik luput, limbahnya baik salah. Nah, iya. Nah, jadi setiap masa kita ini diuji karena sudah ada imannya, diuji iman kita. Bujur kada iman kada kah? Iman itu kada kawa ditinggal satumat-tumat, bawa terus. Nang ngaran tabarri minal hauli wal quwwati itu terus-terusan, kada boleh bawayah-wayah. Kalu pang bahandak sumbayang hanyar, bahandak sumbayang hanyar, la haula wala. Limbahnya kena makan, kada la haula wala, makan kada la haula wala. Tetap aja la haula, tetap aja, kenapa, kenapa kah? Apa jadinya kada nang bawayah pang. Nah, jadi lalu anak kita itu lalu utaknya bisa buntu dan sebagainya. Apalagi jar sidin tadi. Anu, ai fayadhlimahum wa yajura alaihim. Nas'alullah al-lutf wal afiyah. Kadada lagi kita yang lain pada minta lawan Allah supaya kita ini diberi Allah Ta'ala perhatian tuh. Artinya lutuf itu bersangatan kasih sayang. Nah, jadi kadada lagi nang tadi, nang pina ngeng ngeng tadi hilang nang itu, nya lutuf dapat. Rahmat nang paling halus, lutuf ngarannya itu tadi. Lalu halnya kena latafah, artinya urang itu lalu latafah, lalu ngarannya latif. Oh, sidin itu latif, ya, artinya apa? Ya, lembut banar, lembut banar. Minta. Wal afiyah, dan mudah-mudahan Tuhan memberi kita keselamatan. Kada gagampangan sidin. Mbahnya bisi bini seikung lah, ditulis Jabbar. Lagi baluman bisi bini kada. Mbahnya bisi bini ya kah? Habis kah gula di dapur? Jar bini, ada ai. Kanapa jadi pahit banar kopinya? Macam bunuh. Nah, nang bini kasihan, nah, nang bini. Gatal-gatal. Kanapa gatal-gatal ja? Binatang kau ndak? Nah, iya pulang. Memohon kepada Allah lutuf dan afiat. Nah, itu. Mudah-mudahan dapat lutuf, dapat afiat. Wa tahaqquqa bittaqwa wal istiqamah. Kemudian pulang masalah ini kita lawan ibu dan bapak. Nah, kita berdoa, Rabbighfirli, jadi lawan Allah meminta dosa ulun ampuni, ibu bapak ulun ampuni jua, ya kah? Warhamhuma, barilah rahmat uma dan abah ulun. Kama rabbayani shaghira, karana itu kama, kafnya itu bimakna lam. Kama rabbayani shaghira, karena keduanya itu lagi ulun halus maharagu. Amun kita sudah ada bisi anak, tahu kada? Tahu kah? Asa anak itu nang maharagunya kita. Lamun nang maharagunya urang lain, kitanya kada bisa maharagu anak, kada tahu lagi nang kaya apa sulitnya uma dan abah kita maharagu. Coba kita saurang maharagunya. Tahu tak nang ngaran kada kakaruan guring? Jangan guring, sumbahyang gin kada kakaruan. Ya. Hah? Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, bukahan. Napa mun ini mangangar tangis? Kan ada nang sudah khusyuk karena sembahyang, pas tahiyat datang tur bakamih. Han, ya kalo ngaran kanan, nah, kadanya tahu pang urang sembahyang, tikar sembahyang, tahu pang. Hah? Datang asik baca Yasin, tak disepaknya Yasin itu, inya kada tahu, nang matinya be, nang kanannya malacung Yasin, tutup banar aja menurut umanya ini jangan, talibat pulang umanya. Hanyar tahu tak, maka itu salah asal kita nang maimpunya. Amun kita nang kada maharagu anak, kada tahu, lalu kita tu bakti lawan kuitan, lalu hanya apa, apanya, merasa dosa lawan uma lawan abah tu kada tapi tahu jua. Mun nang maharagu itu tahu dosa lawan uma lawan abah. Nah, apalagi masanya uma lawan abah waktu maharagu kita dalam keadaan rumah kada bisi. Guru ai, pancarian seraba jadi jongos. Susahnya uma lawan abah maharagu kita. Takana saurang misalnya bisi anak, sudah nang nyamannya. Nyamannya. Nang maimpuakan anak kita aja 50 baganti. Mun waktu uma abah lagi sehat, nang maimpuakan sidin-sidin jua. Nang bamasak sidin, batatapas sidin, ha, basasapu sidin, malap lantai sidin, mamirik acan sidin, mamukung sidin. Kada kagampangan, ujan pulang sidin pulang, maatap. Zaman saurang nya diharagu uma abah dalam keadaan lagi berperang antara Jepang lawan Indonesia, kada nyamanan perang. Lalu imbah sudah diangkat jadi guru pembantu, ujar ulun, ya gini, ya gini. Tuh, ya, jam berapa? Ranai, ujar ulun. Tuh, jam berapa? Ranai. Ujar nang bini, inya hari ini mulai diangkat jadi guru pembantu, bagajih balum jua, jadi kada mau lagi disambat utuh. Lalu ini itu aja nang apa? Ru, jam berapa? 12. Sikapnya itu kan. Gimana ngaran guru saman pian lawan ulun dudukan di rumah di Karaton. Siapa nang itu bilang? Siapa tahu, tahu jua. Mengelang kan, cuman tertawa. Lalu angkat dia sedikit. Hanya artinya apa? Membantu aja, hanya. Nah, banyak dosa lawan uma lawan abah. Lamun kita batakun, kaya mapa ulun lawan pian, nyahokan mau uma abah madaakan. Kada sanggup sini madaakan, kada sanggup. Hah? Ada di antaranya jua nang kada mau guring kecuali baayun. Mun baayun hanyar guring malam, tiba kada mau guring, kada sing guring, maka umanya kada guring. Baayun kada mau pulang kada dalam kalambu. Nah, jadi terpaksa kalambu dibungkas. Nah, ya. Apalagi kambar delapan, uma dimapa ngalih ngurus. Lalu tasasar sehari, sehari itu nah, taungut, taungut, kadang-kadang, "Assalamualaikum," jar urang. Kada mendangar memberi salam tu, karena pikiran sedang mikirakan biasa lawan uma lawan abah. Kalau model tenang, karena urangnya sudah merasa, bisi anaknya merasa. Jadi pikiran kita pikirakan itu tadi. Jadi kawan-kawan bari salam kadang-kadang kada tadangari. Sibuk ngarannya dengan diri sendiri, sibuk dengan dosa sendiri terhadap ibu dan bapak sewaktu sudah oleh anak. Nang ngaran mendoakan munnya garing anak, munnya anak tagaring, ya Allah, nah menangis, menangis. Lalu lagi ya, ya Syekh Saman, ya Habib Ali, ya Habib Abdullah Haddad, tulungi urusakan lawan Tuhan nah anak ulun supaya ini nah jangan lagi hamuk badung sakit parut. Napa? Munnya dua, ngarannya pulang kambar, kambar susu. Pabila ini menangis, nangis jua ini. Ini nangis hamuk jua ini. Ini dihamba, ini handak minta hamba jua pulang. Kada dihamba, hamuk badadua. Jangan mahamba badadua, sikung gin mahamba. Kada tahan sudah parut, bakas operasi. Kaduanya minta hamba. Nang lain handak nulungi, nang lain mari lawan aku aja, jangan lawan abah. Abah kada kawa mahamba ikam, abah sakit parut, anu, abah bakas operasi. Kada inya tahu dioperasi, kada inya tahu di napa-napa. Inya pokoknya kahandaknya tadi pang kamana, pokoknya kahandaknya hasil. Ayo, dikabulakan kaduanya diangkat, sorong pulang awak sakit. Kada dikabulakan, inya manangis, hamuk. Pikiran pulang, nang kaya ini kah dosa ulun umaku abahku, manambah aja kah. Pikiran dosa itu kan manambah berat, manambah berat, manambah beban. Ya. Apalagi tapikirakan nang isuk pulang. Bah, isuk hari Sabtu nah, handak balajaran. Mun tapikirakan nang isuk, maginnya, maginnya nambah berat, jangan mamikirakan nang kena. Nang wahini ja, walakas sa'atul lati anta fiha ja. Nang wahini ja, amun bilang, dimapa aku isuk maajar, nak, abah nak isuk maajar, abah perlu guring, nak, ini tapikirakan isuk mau pulang. Ini kan kita sama ajar ke isuk pang ini. Kada tahu, sasala rentetan pulang, ya kalo. Nah, ya kalo, maka saurang maharga anak lah, telepon pulang datang. Urang kada tahu, urang kada tahu. Ya kena tahu kan memang pernah. Kada dilayani, babunyi pulang, tak sakalinya arah, minta diakan utang pulang, nah iya pulang. Nah, paham lah? Nah, iya, tak. Inya pabila banyak nang diurus, banyak jua macam-macamnya, mintu aja, mintu aja ukurannya. Sikung aja gin diurus hamuk dah. Apalagi banyak nang diurus. Kaya mapa sandangan urang. Handak minta maklumi lagi urang, urang balum sampai bapikir. Kada kawa memaklumi, inya balum sampai pikirannya, napa inya memaklumi? Kawa pang. Ya kan? Mengadu ke mana mengadu? Mengadu lawan Tuhan, aku ndak kada tahu kan Tuhan. Melapurakan, urang sudah tahu jua, napa kada melapurakan. Iya kan? Sudah hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya sudah. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Sudah. Apalagi nang 20 anak, kuriangan 20. Nang itu aja kapikiran sudah kaya apa? Apalagi nang macam-macam dulu tambahan. Maka tadi itu pang, imbahnya ngeng tasalah lawan Tuhan. Ya kalo? Imbahnya maasi, lalu ujub salah pulang. Bahkan mana iya nas'alullahal lutuf wal afiyah. Minta lawan Tuhan aja sudah supaya afiat, supaya kawa melaksanakan lemah lembut. Kembali kepada ibu bapak. Anna birral walidain, bakti ibu bapak. Wa silatul arham, ya kan? Hah? Berhubungan dengan kulawarga. Wal aqrabin, karabat. Wa husnal qiyami, dan bahwasanya sempurna mengurus bil ahli, dengan ahli, wal iyali, tanggungan, wal mamlukin, ya kah? Anu, ya kita abit atau binatang-binatang, bisi ayam kah, itik kah, ha, kambing kah, kucing kah, haraguan-haraguannya. Wal ihsana ilal jiran, ya, membantu. Wal ashabi, kawan. Wa sairil muslimin. Kullu dzalika mimma amarallahu bihi wa hatha alaih. Semua itu kebaikan tadi sebahagian daripada takwa, artinya yang disuruh Allah Ta'ala. Ha? Wa raghaba fihi wa nadaba ilaih. Nadaba tu ya amar, raghaba amara jua. Wa naha an tarkihi iqbalu. Iqbalu. Ditagah Tuhan jangan sampai lupa. Wa tawa'ada ala idha'ati wa ihmalih. Dan Allah Ta'ala ada ancaman kalau kita kada melaksanakan itu tadi. Bakti lawan ibu bapak. Dahulu pernah lagi rami-ramian nang tuha-tuha di Jawa, haulan-haulan. Nah, di antaranya Habib Saleh Tanggul hadir, Habib Muhammad bin Husin hadir, nah, Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang hadir, hadir Habib Ali bin Husin hadir, nang lain-lainnya lagi ada. Nah, lalu ujarnya si nang protokol ini, guru, nah, acara terakhir doa dipintakan kepada Habib Saleh Tanggul, waktu dipersilakan. Naik ya sidin ke atas podium. Ujar sidin, sebelum baca doa, saya ingin menyampaikan dua kata, karena dua kata ini saya tidak mendengar lagi di majelis ini, walaupun tadi beberapa orang yang berpidato. Pertama, sumbahyang lima waktu, jangan sampai ketinggalan. Nang kedua, bakti dengan ibu bapak, jangan sampai ditinggalkan. Wa ila hadratin Nabi, Fatihah, hanyar berdoa sidin. Jadi nang sangat banyak diingat-ingatakan di khutbah-khutbah Jumat atau di mana-mana itu tadi, masalah kewajiban-kewajiban itu nang penting. Biar aja urang dulak mendangari, bulik-bulik nang wajib-wajib nitu. Nang wajib di hati, nang wajib di anggota luar, nang wajib-wajib nitu. Supaya urang itu tahu jua nang ini wajib, nang ini nang kada wajib, tahu. Seperti syukur wajib jua kah? Ridho wajib, sabar wajib. Nah, itu. Kesempatan waktu itu ya kada, urang takarubut bahabis pang, hari Jumat takarubut berataan. Kada ada urang kada sembahyang Jumat kecuali musafir atau barang datang bulan. Atau misalnya ada ojol gagilaan kan apa lah. Atau di rumah ada nang garing, nang garing tu anu jinak, mun ada saurang mun ditinggalakan basakit inya saatinya, kalau boleh, boleh aja kalau ojol kalau lah. Atau hujan labat banar atau kalau lah. Ya kalau lah. Nah, itu. Nang wajib-wajib aja. Coba anu guru Muhdar tah. Mari kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita dengan memperhatikan Quran dan anu hadis Rasulullah, firman Allah. Mintu aja jadi urang mun kada paham tuh tetawaan. Padahal khutbah itu lihat di dalam kitab I'anah, lihat dalam Bajuri. Isinya tuh apa itu? Quran hadis, Quran hadis. Sedikit saja nang macam-macam, macam-macam tuh nang lagu sorang lah. Nang membagus-bagusakan pender, nang macam-macam itu sedikit-sedikit aja. Nang iyanya Quran hadis tuh isinya. Amun kada ada sama sekali Qurannya, kada ada hadis sama sekali, nang anu aja majalah ngarannya nitu. Ya kalo? Ibu bapak, kulawarga. Ada urang saleh jua. Limanya bisi harta, umanya dibarinya, abahnya dibarinya, dangsanaknya dibarinya, marinanya dibarinya, Sepupunya dibarinya. Hanyar inya sarumahan. Saban kalian baujung, artinya saban bulan tu ja, ya, bahasa kita saban bulan tu ja, kaya itu inya bagi. Dimapa tia? Ada lawan urang halat, lawan urang halat nih, kurang lebih aja inya. Nya nang penting lawan nang ini dulu. Walidain, arham, akrabin. Ini nang penting dulu. Ka urang halat itu, kena aja badudi aja dulu. Kan urang saleh, inya manggunaakan sadakahnya, kan arti sadakah tu kaya itu ta. Ya kalo, falil walidain, wal aqrabin, wal yatama, wal masakin. Itu kalo. Yas'alunaka 'anil apa jar? Apa, nah, apa? Nah, apa, nah, itu? Apa, ya, yas'alunaka madza yunfiqun, qul, ya Allah, ma anfaqtum min syai'in falil walidaini, ya kan, wal aqrabin, wal yatama. Nah, itu susunannya itu, nah. Apabila urang nang luput maandak, uma kada dibari, abah kada dibari, dangsanak kada dibari, madina kada dibari, urang nang dibari, ngarannya limpat. Al muta'addi bis sadaqah kamani'iha. Urang nang limpat maunjuk sadakah sama lawan kada basadakah. Apabila sama lawan kada basadakah, kada mau sugih. Sabab sadakah itu sabab bagi sugih. Wa yurbis sadakah. Urang saleh itu, masya Allah, inya tepat maandak sadakah bagi itu, tepat masaleh. Uma lawan abah tadi banyak ya, abah mambari, dibandingakan uma mambari daripada abah. Jaka uma ada, abah ada, duitnya 3 rupiah. Nah, uma dilabihi. Kalu pang anak tiga suku sorong kada mau, sabab uma ni labih pada abah. Dibanyaki uma lawan abah, amun abahnya bahiri, nah, suruhkan balajar abahnya dulu. Babahiri, kanapa nyawa kada sama-sama mambari, ah, nah, nang ka situ kamari, nah, kababaratan dalam parut membawa. Banyaki uma, hanyar abah, pun, nah, itu. Dangsanak, ya kalo, nah. Lamun nang nini luput, urang nang dibarii, iya nang daurnya, anunya bentrok, bentrok, apa? Bentrok, bentrok, bentrok jua kalo. Bentroknya sorang jua luput. Amunnya sudah keluarga tu papak, dibarii sedikit-sedikit sorang. Urang saleh kaya itu jar. Hanyar nang ka lain, jadi ini sampai ka lain ka sudah keluarganya tuntung tu ta. Nah, munnya sedikit-sedikit jua, munnya banyak-banyak, munnya kadada, ngarannya gin kadada. Ya kalo, ngapa kan kadada masalah, kada disuruh kadada jua ngapa. Artinya maksudnya kada nang duit tu disimpani aja. Ada nang ampunnya keluarga sorang. Kada nang disimpani aja, kada minta. Ammal walidan, adapun ibu dan bapak, faqad amarallahu bi birrihima wal ihsan ilaihima wa naha an uquqihima. Wa syaddada fi dzalika, uquq ablaghat tasydid, wa hadzdzara anhu ablaghat tahdzir. Wa dzalika fi kitabihil azim wa ala lisan rasulil karim. Qala Allahu ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ha? Mawajibkan atawa menyuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qada maknanya amara iya, aujaba iya. Bahwa janganlah kamu menyambah kecuali Allah aja. Nah, jangan model nang dikisahkan di Darul Aman, menyambah api. Bauyu-uyu nang mahidupi siapa? Sorang jua mahidupi, sorang jua nyambah. Sakalinya harau gusang jua tangan. Gusang jua tangan. Jangan menyambah nang lain. La haula wala quwata nang lain. Ya kalo? Nah. Wa bil walidaini ihsana. Nah, suruhan nang kadua sasudah Tuhan, lalu kita babuat baik lawan ibu dan bapak. Hah? Lalu babuat baik lawan ibu dan bapak. Hah? Jadi, kubur ibu bapanya, guru ah. Hari Jumahat atawa Sabtu. Allah sandiri menulis dengan kudrat iradatnya, orang itu termasuk bakti kepada ibu dan bapaknya. Barang siapa membaca Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, sasudah sembahyang fardu sakali aja, apalagi labih, Allah menulis orang itu bakti lawan ibu dan bapaknya. Lamun ditulis Tuhan bakti lawan ibu bapa, nangapa? Napa? Diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kalo? Ridhallah fi ridha. Lamun sudah Tuhan ridha, nangapa nang dicarii lagi? Nang dicari itu nangapa lagi? Mun sudah Allah nang ridha, nangapa pulang nang dicarii lagi? Artinya nitu nang sudah nang puas banar. Kalau sudah Tuhan nang ridha, puas sama sekali. Imma yablughanna indakal kibara. In yablugha, ya kah? Indakal kibara ahaduhuma. Jikalau manamuni engkau tuha salah satu dari ibu bapak. Manamuni kita. Au kilahuma, atawa kaduanya sakali. Nang ngaran urang tuha tadi pang. Ya kah? Urang tuha mahajatakan bantuan. Jaka badiri minta diriakan. Jaka baduduk minta dudukakan. Ya kah? Jaka nasi minta kautakan. Jaka batatapas minta napa? Tulungiakan. Sudah tuha. Tatamuni anak nih, artinya manamuni anak uma tuha atau abah tuha, nang kaya apa? Fala taqul lahuma uff. Jangan ada satu pun lidah engkau mengatakan uff. Nah, arti uff itu kata-kata mahinaakan. Kata-kata mahinaakan seperti ceh. Ceh kan mahinaakan kah? Apalagi banyak ketinggalan zaman. Uma saya ketinggalan zaman. Umpama, umpama banyak banar inggan uff, dua huruf sudah kada boleh. Apalagi dipadahkan ketinggalan zaman. Abah saya kolot ketinggalan zaman, umpama padahkan kolot zaman bah. Allah, tadahulu siapa makan uyah? Ujar abah, tadahulu aku nak ai makan uyah, tapi tabanyak ulun jar. Pian kada boleh banyak makan uyah. Nah, malawan pulang. Napa rasanya? Ulun ni ada uma, ada abah jua, napa rasanya? Bisakah kita nang uma lawan abah tu taungut? Bapicik kapala badadua uma lawan abah, bisakah? Nah, jar, kada kawa babunyi lagi. Ni musyawaratnya di dapur badua. Napa habar abahnya, anak kita macam ini? Ikam pang pikiran. Lagi kananaknya tuhuk banar sudah nyawanya, lagi kananak jar, ujar nang urang sabuah, garing terus. Jadi uma nyawa, abah nyawa, ya Allah, maharagu nyawa. Iya banar mahidupi api di banyu. Napa artinya? Bah ditiup-tiup, banyala aja. Artinya bilang sehari semalaman tu pasti ada garingnya. Panggaringan lagi halus. Sakali imbah ganal. Nah, itu tadi hari Jumaat atau Sabtu tadi, baelang ka kubur sidin. Ingatakan dosa kita lawan sidin, ya kalo? Minta ampuni lawan Allah aja lagi. Nah. Apalagi uma kita, abah kita, bahari kada sampat sekolah lagi, guru ai. Mencariakan kita aja, gasan kita aja nih, kada sampat lagi sekolah. Ngaran urang kada sampat sekolah tadi pang sarabanya, ya. Padahal cagar kita nih, bausaha cagar kita, sekali nang anak sudah bisa membaca kitab. Baca kitab nih, Bah. Aja. Jar abah. Aku buta huruf. Urang mana pian? Urang Karaton. Urang Karaton katinggalan zaman. Oh. Kasian, pantang-pantang saurang bisa baca kitab kuning, abah kada bisa. Ketinggalan zaman ja. Padahal ya kada sidin mausahakan bahimat-himat nah, bahuma. Letek belikat. Bahuma. Dimapa anak baongkos sekolah ni? Kasian arwah. Letek belikat. Bahuma. Kasian. Sampat sidin kada tahu di kulawarga lagi abah. Ni sapupun kada tahu lagi. Kanapa? Asik bacari gasan anak ini pang sekolah. Cakana sekolah aja ni bisa maambil kaliangan urang pulang minta tukarakan. Han, iya. Kasian abah mencariakan ongkos. Ini kita nah, tapi mun riwayatnya baikam ini ja kada tahu lagi ya. Mananawaakan banar lawan abah lawan uma mulai lagi halus. Locor mun lagi halus, locor mun lagi halus. Bah, alhamdulillah mun nang kaya itu riwayat. Mun nang tuhuk manangisakan uma bapa, nah iya. Ini kisah anak nang pulang. Nang tadi kan abahnya lawan umanya, jangan kejam banar anak. Jadi sama badaduan ya. Nah, ujar urang soleh, ujar urang soleh, napa aja urusan jar bisa dapat diselesaikan dengan sampurna hanya dengan melaksanakan pertama, kita itu minta ampun dan maaf kepada urang, dan si kita pulang memberi kepada urang ampun dan maaf. Kita nih meminta lawan urang ampun maaf, lawan membari urang pulang ampun maaf. Jangan meminta aja lawan urang ampun maaf, sorong kada memaafi lawan urang, kada mau. Meminta dan membari. Tuntungan. Ujar urang soleh, coba kena pian analisa pulang badudi, bujur kah kada kah? Ruhui am kalo, pabila sudah nang ini maminta ampun maaf, lawan kena mambari pulang, jangan maminta aja, mambari pulang aja lawan di urang tu nah. Maminta atawa mambari aja, tapi kada maminta. Mun mambari maaf aja lawan di urang, maminta kada, berarti sorong kada bisi kesalahan lawan di urang. Lamun maminta aja maaf lawan di urang, urang minta kada mambari, itu ngarannya pulang pangarasan. Luput aja tah. Satumat aja jar urang soleh, kada lawas, paling 60 tahun. Nah, tapajam am. Tapajam. Jadi ya kanu bangsa ummunya akhlak, ibunya akhlak, yaitu apa, rancak maminta ampun maaf dan rancak mambari ampun dan maaf. Jangan maminta aja, mambari kada mau. Jangan mambari aja, minta kada mau. Lamunnya mambari aja ampun maaf lawan urang, mambari aja, maminta kada mau, berarti sorang hebat. Mun maminta aja pang lawan urang maaf, lalu urang kada, urang tu kada mau dibari, anu ngarannya sorang pangarasan pulang. Ujar urang saleh kah, ini ilmu kalu ngarannya. Nah, amunnya paham sudah ada hidayah, taufiknya Tuhan nang manolong. Amunnya kawa mamakai kan ngarannya taufik Tuhan, mun kita ni la haula wala quwata tadi pang sudah. La haula wala quwata tadi pang sudah. Umpama tatamuni uma ni tuha, abah tuha, sorong masih hidup lagi, bah guru. Apalagi nang urang nang pikun kah, mangalilu, mangalilu. Nah, nang kamih dikinum, tahi dimakan. Jangan ada kata-kata nang ceh nitu, jangan ada. Wala tanharhuma, jangan digaragatak. Jangan ditakut-takuti. Ditakut-takuti. Wa qul lahuma qaulan karima. Berkatalah kepada ibu bapak dengan kata-kata yang terhormat, yang mulia, yang menyenangkan. Wakhfid lahuma janahad dzulli. Randahkanlah bagi ibu bapak sayap kehinaan. Minar rahmah, samata-mata karena maras. Artinya lawan uma lawan abah itu, apalagi sudah tuha sidin, kita bersifat kasih sayang dan mengalah. Mengalah, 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 mengalah. Nah. Ya kahandak itu kemari ta izin. Ya kalo, izin. Menjaganya ini ya Allah, menjaga iman ini ujar dalam hadis seperti memingkut bara. Lamun inya kita ranggang memingkuti, gusang. Apabila gancang-gancang, pajah. Jadi apabila gancang sekali, pajah mesti jalan. Mun tidak japai-japai lapas tu kan. Meijinakan aja, tapi kelihatannya sekali. Lah kau lagi tak. Hah? Ada orang saleh, apabila handak guring, nah dibawa anak, kita bersalaman lawan nini dulu. Nah, kenalah di hadapan nini kan beloco-loco. Nah, anak ini, nah anak ini dilajari, jadi mai datang beloco-loco, jadi nang uma sorang senang melihat cucu nih beloco-loco. Kena pulang banyak bisukan bangun guring bawa pulang sita. Pertama sorongnya menghibur kuitan, nang kedua anak dididik supaya inya menghibur jua kena lawan umanya, lawan nini dulu ini. Nah iya nang lalu tak kita sembahyang di rumah aja dulu ya tak. Ya tak, ada kawannya menyuruh sembahyang di rumah aja kita, sebab ini memimpin anak, mimpin bini. Lamun kita sembahyang di langgar, bini sorongan sembahyang kada kita pimpin apa-apa, jadi aja jadi ojor ngarannya itu turun. Ya, kita kada kawa nak basasambat dan macam-macam kada kawa. Urang penting meninggali didikan di rumah tangga. Meninggali didikan di rumah tangga itu penting. Pinanya tugas kita di dunia banyak kada? Pinanya tugas kita kada ada nang enteng ya kada? Ya kada? Nah, itu gunanya tauhid. Nang jadi wajib menuntut tauhid dahulu supaya urusan apapun seakan-akan bukan kita lagi nang maurus. La mu'ina illallah. Semua itu adalah pertolongan. Semua itu adalah bantuan Allah. Lamun kita nang melaksanakannya, uyuh. Uyuh, kenapa? Karena kita kada berdaya, doif. Urang lamah, uyuh ai lalu. Lamun Allah nang menolong, imung. Nah iya wali-wali tah. Padahal wilayahnya tu tambah luas, aturannya tambah mauk. Kanapa jadi inya tu gambira aja? Kanapa inya tu pipi beisi aja? Karena urangnya memandang nang maurus ini nang manulungi, bukan unda. Unda ini cuma majahir banar aja. Majahirnya aja minta. Rumbayangnya aja, napa ngarannya? Zillul, nang waktu Johor tu napa? Zillul napa ngarannya? Nah, itu nggih ya, Fai'uz Zawal banar aja. Fai'uz Zawal. Nang Zohor siapa? Nang Zohor siapa nang Zohor? Nah, itu Fai'unya aja unda nini. Nah, itu. Ya kah? Ya kah? Adalah waktu-waktu itu tak? Waktu asar balum kalo, waktu Johor balum kalo? Balum, ya kalo? Balum, balum gelincir, hanya Fai'unya aja. Balum lagi. Nah, itu ya neta, amunnya merasa inya nang maurus ujub tadi pang. Di situ lalu uyuh, pasti uyuh kalau inya pang. Inya. Lamun inya memandang Tuhan nang menolongi, imung inya. Siapa nang imung jar? Inya, inya tu napa? Alif, ya, nya, inya. Napa aja? Ya rahasia tadi pang. Rahasia urang. Napa rahasia itu jangan dibuka aja rahasia lagi ya. Imung, padahal urusan saling banyakan, tapi artinya imung aja. Karena inya tu kada merasa inya nang maurus, tetapi Allah nang menolong. La mu'ina illallah. Nah, jadi ujub kadada, sentimen. Sentimen bahasa Allah Bapa sentimen. Gobok itu tadi, sentimen kadada. Kadanya nang bisa nang, kalau pang bisi sarah Hikam, sarah Ihya kada ada orangnya. Nah, sarahnya sudah hauna. Sidin takana setrap sebelah berapa, 2 tahunan lagi. Apabila pukul 12 malam, Allah jar sidin, artinya angkatakan. Kada mau nang angkatakan, kada mau. Maka urang setrap tu kan gawiannya mamakan minum guring kalo lah. Ganal kada awak, barat kada. Mo si Nanang maangkat nah. Banyak pukul 12 malam, Allah, artinya bakamih. Buka dasar takamih nah, angkat. Bawa ka jeting. Selongonan maangkat. Mbah dibasuhi kada mau mun kada dimandii, urang pambarasih mandii. Kada mau kada diudui, diudui. Salini tapih. Nah, angkatnya pulang sampai ka tilam babaya barabah. Allah, bakamih angkat pulang. 10 kali bakamih mulai pukul 12 sampai subuh. Berarti nang tukang angkat berapa kali? 2 kali 10. 20 kali maangkat selongonan, 2 tahun masanya. Kuitan, takana sorong manamuni kuitan tuha. Kada badaya kaya ini, maangkat ya. Kalau pang diupahakan ka lain kada. Kalau pang ditinggal di Guring. Bangun ini bagarak sarongonan, rupanya maras sakawan anak nah. Sarongonan bagarak siang nih. Jagui inya. Napa nang anak ini datang guring nah kunciknya. Ini sakalinya abah bagarak handak badiri sarongonan, urang kada badaya. No, takana caramin, pecah caraminnya, di kapala sini tiga, di sini dua. Kaca nitu, napa? Ya tatawa aja, nang urang ini tatawa, hehehe, ya tatawa aja. Mun urang sapalih kana caramin nih, apang nyawa jua, pantar unda kada bisi bini, pantar kada bisi anak, kada nang manunggui, unda handak badiri, ada maksud macam-macam, kadada, tatawa aja. Dicabut ya sakit lah bah, kada. Kita kiau dokter bah lah, anu mangalihakan urang di sini. Heeh. Basapui lah minyak kayu putih, kadada obat nang lain, minyak kayu putih, kada minyak kayu putih jua. Tapi minyak kayu putih kan, anu bah, anu amun ikam hakun jar sidin. Adabnya lawan Tuhan membawa kepada adabnya lawan makhluk. Tawadu kepada Tuhan, tawadu lawan makhluk. Kalau urang tawadu lawan Tuhan, tabalujur bakumpul lawan manusia, inya rahatan tawadu lawan Tuhan tu, tantu lawan manusia tawadu jua kalo, inya bakumpul lawan manusia, tapi hatinya lawan Tuhan ya kalo. Kiawakan ka dokter, mangalihakan urang jar sidin. Nang anak pulang sekolah, umpat mendangar aja. Kitab kada kawa nukar. Banyak nang bisi keluarga nang bisi kitab kada tapakai jua. Kada wani minjam, kalau pina rabit, kenapa gitu lah. Kada mun kula kada minjami, mau ja minjami, cuma kada wani kalau rabit gitu lah itu ini. Ujar arwah bapanya, kalau pina rabit gitu urang kena jadi taut aja. Bisa. Nang anak bapikir ai pulang. So, maukah pian ulun julukakan daun pisang pian itu? Ih, tuntuk nyulukakan ulun ini. Unda bariakan nyawa, jual payu daun pisang, tukarakan buku ABC, lawan patulutnya, nyalin lagi kawa. Di atas ikam aja kawa nang mau minjami pulang nyalin tu, nang lainnya kada mau, unda haur punya tapakai jua. Nah, iya pulang. Katatuhukan, katatuhukan, katatuhukan sudah dicatuk di banam, catuk banam, catuk banam, harau jadi duit. Model paun gitu, tuhuk dipatuk, patuk, catuk, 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 macam jadi paun, apa habar, pada berabut manusia. Nah, sudah nang jadi paun. Asalnya uma tuhuknya macam-macam. Cuma itu tadi pang sudah. Nang ngaran hamba, hamba nitu saapa ujar ampunnya aja. Maampunnya, maituakan, dicatuknya, diapanya, mun inya nang ampunnya, Allah nang ampunnya, dicatuknya jalim lah Tuhan. Kada. Ampunnya jua. Nah, jadi pangkat urang itu tingginya manggiring balanya, ujiannya. Pabila lagi halus ujiannya sudah luar biasa, itu manunjukakan anunya nih, nih bintangnya itu tinggi banyak, menyeraput. Ya kanu bangsa banyak dapat tanda napa? Saja. Apa jasa? Kan? Adalah artinya Rabbirhamhuma. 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 Ya Allah, bari rahmat uma ulun atau abah ulun sudah tuha ini. Nah, kasian sidin kada iskaya, kasian bakamih taras-tarasan, kasian sidin takana panyakit stroke. Kama rabbayani shaghira, karena sampian sidin badua ini maharagu ulun di waktu ulun lagi halus. Shaghira jadi hal kalo. Nah. Sahibul halnya ngitu pang. Nah, itu. Qala ta'ala, "Wa wassaynal insana biwalidayhi, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Kami perintah setiap manusia berbuat baik kepada ibu bapanya dan meingatakan bahwa mengandung akan dia oleh ibunya payah di atas payah, artinya dua kali napa? Iya kalo, imbah payah mengandung, payah mahajan. Nang ngaran payah di atas payah, payah mengandung, payah mahajan. Kada gampangan mahajan, ya Allah. Ujarnya bidan, hajan lagi hajan. Hanyar nang umanya ni pulang bangkak batis, kanan bangkak, kiri bangkak. Jangan handak mahajan, maangkat batis kada kawa, mambuka ni gin kada kawa nah. Ujar nang uma, pabila sakali lagi disuruh mahajan, ulun pasrah haja, mati. Nang anaknya pulang talidik pulang nah. Tali pusat di sini, imbahnya manjanguk ka dunia, kada wani kan, apa kan ulu-ulu, masuk pulang. Mahajan pulang. Hah? Sudah jadi pintaakan banyu. Sakalinya ngiar, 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 bah, kata lagi. Nang abahnya, wah, ngaran lagi nah, nang ngaran si Gagu. Abahnya berhasil, jar. Urang Bangat am mahajam, ya Allah. Ai, kada gampang. Gampang itu. Nah, 40 hari. Baikat aja nini. Hanya gagampangan pang. Bahari kadada lim, kadada napa-napa. Nah, janar, tahulayang, kupi, kupi pahit, jadi lim jua pang tah. Nah, makanan pulang bapuasa, ya kah guru? Kada boleh makan gangan, sup ayam am kadada kisah, iwak karing aja. Hah? Es kababa, artinya iwak karing babanam. Nah, 40 hari. Nasinya nasi nang ya, nang lambik-lambik tu pang lah, itu aja bakarut tahu kah, koneng. Bahari agak gampangan heh. Ya Allah, uma abah. Nang abah tu mun rahatan nang bidan datang sudah, anu kaluar kiri sudah aja nang abah, nah, ngaran abah nah. Nah. Nah, daur tu pang. Nah, agak gampangan ini. Ai. Ya Allah, gampangan. Bisa pang manamuni nang bini baranak nah. Kadaduanya tabalujur ulun di rumah aja. Ya kada rahatan saruan. Ini di rumah aja, dimapa pang. Ida mati ya Allah. Nah, wahnan ala wahnin. Wa fisaluhu fi amain. Ampih nenen umurnya 2 tahun. Nang kaya itu tah. Artinya sampai labih pada 2 tahun masih aja. Apa? Catukakan di belakang si umanya jar, dinjam ya kupiah urang-urang kena beburuk ja. Catukan di belakang, kebetulan mau nyusul ini. Sekalinya jar itu obat terakhir. Tulisannya di kitab obat terakhir. Sekali baca obat rahai aja. Itu. Hah? Sumpahnya artinya sumpah rahita. Hah? Kena gonol pulang. Bisa bamimpi sudah umur nah 12-13 bamimpi, garing tu kan. Di doktori kada mau baik, itu ini kada mau baik jua, panas, makan kada mau sekali, hantak. Tuhuk kan. Kalinya ada nang ini kada obat pang, ini jaga gawain lagi jar. Ayo sorong cibukan banyu lah di sumur anu jar. Nah ini nah rumah nang kananak nito, sini sebuah rumah, nah sebuah ini bahalat jua. Cibukakan banyu sedikit, ini makan makan ke pantar buang ke limpanan. Naik mau makan sekali sini. Cuma banyu sumur minta nang bahalat sebuah rumah pada rumah kananak nito. Kan urang bahari kaya itu ja. Minta lawan Tuhan jua pang, tapi amin tu nah. Napa kah tahu cuma mintu aja. Maka mujarab, itu mujarab. Jar urang julak kada bisa tadapat dalam kitab. Nah, urang selalu kada jua niatnya, kadanya obatnya pang kada cuma gagawaian aja. Hah? Coba, untuk nanya nang kalau mau nyusun itu kah uma. Apalagi duit kada ada pulang guru ai. Jangan bacari isuk, malam tadi semalaman sudah bagadang lawan anak mana. Ya kalo nasi kada ada pulang nang dimakan caranya isuk macam apa. Sekali ada urang mangatuk, anu mbah subuh udah mati manjulur, sekalinya urang managih utang rekening listrik. Bahaya banar. Ya aja ta, apa itu ta, kasihan uma lawan abah. Gampangan maharagu anak. Anisykur li, partama ikam wahai anak baucap tarima kasih dan bagambira hati kapada aku, Karena nang maulah ikam aku, maulah uma abah ikam aku. Satu. Nang kedua, walidayya, uma ikam, abah ikam, ikam handaknya menggembirakan jua, bergembira. Kan syukur tu bergembira kalo? Syukur, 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 syukurnya bergembira kepada Allah, bergembira kepada uma abah, artinya menggembirakan Allah dan menggembirakan ibu dan bapa. Sabisa-bisa kita nih mahibur uma dan abah, mahibur uma dan abah. Sabisa-bisa. Ini perintah Tuhan. Anisykur li, mahibur Tuhan. Mahibur Tuhan tentu ja kalo suruhnya digawi, ya kalo lah. Ridho Tuhan, ya kalo. Nah, itu. Wali walidayya, mintu jua mahibur ibu dan bapak. Ilayyal masir, hawas. Nah, ini ancaman. Hawas. Samunyaan cagarnya ikam bulik mendatangi aku. Ada kena upahannya. Upahannya ada. Amun urang nang mahibur Tuhan, mahibur ibu bapak, balasannya hibur jua kada? Balasannya tahibur jua kada? Nah, tahibur jua. Waktu inya mahibur, kita sudah tahibur. Waktu inya mahibur, kita sudah tahibur. Kada usah bakene-kene lagi mencari. Mun inya memusangakan, waktu inya pusang, sudah ada pusangnya itu. Kada usah bajauh-jauh mencari. Itu sini aja. Fanzuru rahimakumullah. Kaifa qarana ta'ala al-amra bil ihsan lil walidain ma'a tauhidihi wa ibadatihi. Wa kaifa qarana syukrahuma bi syukrihi. Ya, lihat. Limbahnya Tuhan, lalu ibu bapa aja, baik ibadahnya maupun syukurnya. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil insani. Qala ta'ala, wa wassaynal insana biwalidayhi husnan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Ila al-ayat, ya. Wal ayat allati taliha. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amal ahabbu ilallah? Qala as-salatu li waqtiha. Qultu, tsumma ayyun? Qala birrul walidain. Qultu, tsumma ayyun? Al-jihad fi sabilillah. Amal nang paling dicintai oleh Allah apa? Sumbahyang dalam waktunya. Kemudian apa? Bakti lawan ibu dan bapak, menghibur ibu dan bapak. Kemudian apa? Yaitu berjuang fi sabilillah. Qala alaihi salam, ridallah fi ridal walidain, wa sakhatuhu fi sakhatil walidain, atau wa sukhtuhu lah, fi sukhtil walidain, boleh dua bacaannya. Bermula ridhonya Allah di dalam ridhonya hati ibu dan bapak. Kalau hati uma lawan abah senang, hakikatnya itu Allah. Sebab nang maandaki ridho itu siapa? Allah. Jadi kita sugianya mencari ridhonya uma lawan abah itu, menghibur itu, menghibur itu tadi, menghibur itu tadi. Dan bermula marahnya Allah apabila hatinya ibu dan bapak kita tu marah. Qala alaihi salatu wassalam, salasun la yanfa'u ma'ahunna amalun, al-isyraku billah wa uququl walidain wal firaru minaz zahf. Ini sudah dua kali bulik nih lah. Ada tiga yang tidak berguna seluruh ibadah kalau ada. Nang tiga ini, pertama, mensekutukan Allah, artinya termasuk riya. Nang kedua, durhaka ibu bapa. Nang ketiga, syahadatuz zur, ya kah, saksi palsu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu man adraka abawaihi indal kibari ahaduhuma aw kilahuma falam yudkhilahul jannata. Falam yabirrahuma birran yakunu sababan fi dukhulil jannah. Telah hina seseorang yang mendapati ibu bapanya pada ketika tuha, satu atau keduanya, maka ibu bapanya itu kada memasukkan inya ke dalam surga. Maksudnya, sorong manamuni ibu dan bapa sampai tuha umur sidin, sekalinya kada mahibur-hibur lawan sidin. Dengan sebab kada mahibur, kita kada masuk surga. Ya kanya mahibur, masuk surga. Ya, nang penting mahibur lawan ibu, lawan bapa tu mahibur tadi kan, menyenangakan hati sidin. Wa khussa atau khassa bihil birr indal kibar li syiddatil hajatil insan indal kibar ila man yabirruhu yaqumu bihi wa ta'alu aktsara min hajatil dzakari qablal kibar, ya kan? Kenapa jadi jar apabila tuha? Karena urang tuha tu mahajatakan lawan bantuan anak buahnya, lamun lagi anum kada tapi bahajat, malah kita nang lawan sidin, ya kah? Minta itu, minta sidin sudah tuha, sih nulung, mintu aturannya. Wa ruwiya anillahi ta'ala annahu qal, man asbaha murdiyan liwalidayhi musqitan li fa ana anhu radin, wa man asbaha murdiyan li musqitan liwalidayhi fa ana alaiha sakhitun. Barang siapa bersubuh-subuh menyenangkan ibu bapanya, sumbahyang subuh melaur umpamanya, maka aku kada sarik, jar Tuhan. Tapi kalau sebaliknya, sebaliknya jua. Nah, Iya, nang penting dicari uma lawan abah supaya imung itu. Qala alaihi salam, "Birru aba'akum yabirrukum abna'ukum." Yabirra jua kah? Jawab amal. Baktilah kamu kepada bapak kamu, niscaya anak kamu bakti kepada kamu. Wa iffu an nisa'in nas ta'iffa nisa'ukum. Qala sallallahu alaihi wasallam li rajulin ista'dzanahu fil jihad, "Ahayyun walidak?" Qala, "Na'am." Qala, "Fihima fajahid." Wa sa'alahu alaihi wasallam rajulun faqala, "Ma haqqul walidain ala waladihi?" Qala, "Huma jannatuk wa naruk." Ibu dan bapak itu surga dan nerakamu. Habis apabila inya senang, surga ikam, apabila inya kada senang, neraka ikam, itu aja anak. Surga dan nerakanya si anak, ibu dan bapaknya itu. Qala alaihi salam, "Man sarrahu an yumadda lahu fi umrih wa yuzada lahu fi rizqih falyabirra walidayhi walyasil rahimah." Siapa ingin bahwasanya umurnya baberkah dan rizkinya babanyak, handaklah menyenangkan ibu bapanya dan handaklah ia jangan bakalahi lawan kulawarganya. Mintu aja sudah. Walyasil. Qala alaihi salam, "Thalathatun harramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Mudminul khamri wal aqqu li walidayhi wad dayyus alladhi yaqirrul khubsa fi ahlihi." Wa warada anna birral walidain afdalu minal hajji wal umrah wal jihad fi sabilillah. Wa annal aqqa li walidayhi la yanzuru ila yaumil qiyamah. Wa annahu lam, apa, apa, wal apa, wa annahu lam apa, ya, anu, ya, apa, anu, lam apa, la, adang dulu. Lam yurih raihatal jannah, bahwasanya kada mencium ia akan bau surga. Urang nang durhaka ibu bapa. Bil jumlah fa haqqul walidain a'zamul huquq ba'da haqqillah wa haqqillah. Ringkasnya, sesudah Allah nang paling diutamakan ibu dan bapak. Fa alaika bi birrihima wa bil ihsan ilaihima wa bi ta'atihima wa khafdil janah. Pertama, kita itu menghibur, nang kedua kita membantu, nang ketiga kita menurut, nang keempat kita jangan mengangkat diri. Wa bi taqdimiha fil birri wasilah wal ma'ruf ala nafsik wal, dan lebih dahulu uma dibari lawan abah, hanyar kita, hanyar bini, hanyar anak, minta tah. Ya kan? Nah. Min ghairi minnatin, jangan manguya-nguya kebaikan kita. Alaihima, lawan uma lawan abah. Wala istisqalihima, jangan merasa berat, ya kah? Jangan merasa napa, membaratakan, jangan. Wa udda hajatahuma ilaika wa raghbatahuma fi birrika wa hurmatika iyyahuma min a'zami ma manallahu bihi alaika. Handaklah ikam memandang bahwa bantuan ikam itu artinya Allah nang menulungi. Jangan merasa ikam nang menulungi, supaya ikam tu gembira, ya kalo? Uma kita ni menulungi uma, berarti kita ditulungi Tuhan. Jadi kita ni senangnya nang kita ditulung Tuhan. Jangan merasa kita nulung uma, luput. Ma manallahu bihi alaika wa faqalahu. Jadi ini Abdul Haddad ni menyuruh kita dua, kada duanya sama sekali juga. Hakikatnya di Solo Sirin kaya ini cara hakikat duduknya nah, ya kalo syariatnya kaya ini dua-duanya sama sekali. Wa'lam anna birral walidah ad'afu birril walid, kama warada bil hadis. Nah, itu artinya napa? Uma lebih dibanyaki, artinya napa? Kita bakti daripada abah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ada waktu sedikit nih. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid daraini, amin. Ilahi amarta birruju' ilal athar, farji'ni ilaiha bi kiswatil anwar. Ya Allah, sampian manyuruh ulun maamalakan syariat. Ya kalo? Pian ni manyuruh ulun mangamalakan syariat. Urang maamalakan syariat tu bagaul lawan makhluk, ya kalo? Nah, maka ulun ini maharap lawan sampian. Bulikakan ulun ini kapada makhluk, hal kaadaan ulun minta pakaian dengan pakaian nur daripada sampian. Paham lah? Kan asalnya urang ni kayanya kada manggaduhi makhluk. Not lawan Tuhan aja. Kada balawasan pang, kena disuruh Tuhan mahadap makhluk pulang. Pian manyuruh ulun ni, nah jadi ulun minta pakaiannya. Pakaian cahaya mahadap makhluk nih, bapakaian cahaya minta. Ilahi amarta birruju' ilal atsar ayil mukawwanat minal amwal, bacari ya lah, wal iyal lah. Nah, wa ghairihim, wal iyal teh ya kalau kita kawin teh. Ay mulabasatihim wa mukhalatatihim ba'da ghaibati anha bil usul ilaika wa musyahadatika. Fa innal murid idza wasala ila maula ghaba anil akwan, thumma idza khalataha bi muqtadal amri, rubbama syaghalathu an maula, wahtaja bi anhu. Bisa-bisa lupa lawan Tuhan. Waktu bagaul bisa lupa. Jadi ulun minta ya Allah supaya jangan lagi lupa itu. Falidza qala farji'ni ilaiha ilal akwan tadi maksuwan, artinya diberi pakaian bi kiswatil anwar, ay bi kiswatin hiyal anwarul ilahiyah allati tamna'u min ta'alluqi biha wa ihtijabi biha anka. Ya kah? Minta. Wa hidayatil istibsar, dan artinya minta ulun ini hidayah. Hidayah artinya dengan melihat, hidayah dengan melihat. Ay hidayatin nasyiatin anil istibsar. Ay syuhud bi ainil basirah. Hatta arji'a ilaika minha, ay usyahidaka fiha. Wa fi ba'din nusakh fiha, wa hiya bi ma'na ma qablaha. Kama dakhaltu ilaika minha. Sebagaimana asalnya ulun masuk itu dari situ jua. Masuk itu dari situ jua. Nah, masuk dari situ. Nah, keluarnya pun ke itu jua yang dimaksud. Nah, artinya waktu ulun masuk ingat lawan pian, waktu ulun keluar pun ingat lawan pian jua. Minta. Jaka urang masuk dalam rumah, taingat lawan Tuhan, kaluarnya ingat lawan Tuhan jua, mintu artinya. Arti kaluar tadi bacari, kawin, ya kan? Nah, itu dan sebagainya. Apalagi tadi, istilah biha alaika wa itibar biha, fa innal murid hina idzin mahjubun an maula, fa yantaqilu fil atsar hatta yasila ilaihi. Qad damir fil mawdi'ain ila atsar, la bil ma'na mutaqaddim, ay ba'dal ma'na mawjudat min asma'il azim min Allah. Walau hadzafa dzalika huna lakana aula. Masunas sirri anin nazar ilaiha. Hal keadaan ulun pian jagaakan hati daripada terpikirakan akan itu si alam. Ai ta'alluqna ya biha fi i'tiqadi naf'in ka wa daf'i dararin. Wa qawluhu wa marfu'al himmati anil i'timad. Dan jangan sampai hati ulun tu berpegang kepada alam ini. Bimakna ma qablaha wa yahtamil anna sauna sirri anin nazar ilaiha wa adamu istihsani syai'in minha fi nazarih. Wa raf'ul himmati fil i'timad wa huwa adamu ta'alluq biha bima dzukir. Wal hasil annahu musannif sa'alal maula annahu idza arja'ahu ilal akwan, anna Allah idza arja'ahu ila akwan wa talabbusi biha yarji'uhu ilaiha ala halatin syarifah mudaddatin lil halati allati kana 'alaiha qabla suluk, wa hiya kaunu maksuwan bi kiswatil anwar wa ilal istibsar, fa innahu raja'a ilaiha ala hadhil halah lam tu'athir fihi, fa in raja'a, ya kan? Hah? Ya lah, fa in raja'a ilaiha ala halah lam tu'athir fihi wa lam tahjub an maula. Fa in raja'a. Fa in aja. Nah, wa hadzal ma'na ghairu ma taqaddam fi qawlihi fa idza nazala ila sama'il huquq ila akhirih. Kama huwa zahirun mimma qala. Inna ta'ala kusain qadir, nang jadi ulun minta lawan sampiyan karena ulun yakin nang kuasa ni pian aja. Hiih lah. Amun urang yakin Tuhan nang kuasa, kemana mau urusan? Mesti kena kuasa aja. Wa minhu tahsilu tilkal matalib as-saniyah. Ilahi hadza dzulli zahirun baina yadayk. Ya Allah, kahinaan ulun itu tetap nampak lawan sampiyan. Wa huwa fil haqiqah ainul izzi. Nah, urang nang mamandang kahinaan inya, itulah urang nang dimuliakan Allah. Di mana Tuhan memuliakan? Ditahuakan Tuhan nang inya itu hina. Di situ. Itu. Qala Dhunnun al-Misri, "Ma a'azzallahu 'abdan bi izzin huwa a'azzu lahu min an yadullahu ala dhulli nafsih." Ini. Orang nang paling dimuliakan Allah yaitu orang nang dilihatakan Tuhan kahinaan diri inya. Diri inya. Kahinaan diri inya itu inya melihat. Itulah orang yang dimuliakan Allah. Memang manusia itu hina, kalau maulah mulia kada mau, Allah aja nang mulia. وما أذل الله عبدا بذل هو أذل له من أن يحجبه عن نفسه. Sebaliknya, orang yang sangat dihinakan Allah, yaitu orang yang tertutup kehinaan dirinya, sehingga inya kada melihat. انتهى. وقالوا وهذا حالي لا يخفى عليك. Hati ulun pun kada samar jua lawan sampian. بمعنى ما قبله والقصد بذلك طلب أصول مطالبه من مولاه. منك أطلب الأصول إليك. Ulun ini menuntut sampai lawan pian, tuntutan itu pun dari pian jua. Tuntutan itu dari pian jua. Nah. Iya nang ujar urang saleh kah, serabanya git Tuhan, berarti kita itu terima kunci aja. Terima kunci aja. Habis sumbahyang misalnya baniat, sahjaku, sahjaku sumbahyang itu dari siapa? Dari Allah jua. Mbah itu sumbahyang ini dari siapa? Dari pahalanya pang dari Allah jua. Mun itu kita tahu nang nyaman aja, iya ngarannya terima kunci aja, balawasan kaya itu, ya tak ada, masih aja pusang jua lagi. Maka sudah kaya itu, kenapa jadi pusang aja? Jadi dasar jua adalah dasar nafsu, dasar nafsu ini. منك أطلب الوصول إليك، أي أطلب منك لا من غيرك الوصول إليك لا غيره من المطالب الدنيوية والأخروية. هذا مطلب العارفين كما مر. وبك أستدل عليك, nang jadi dalil ulun untuk pian, pian jua. Nah, itu. أي من أستدل عليك وأعرفك بك، وأعرفك kabarnya، لا بغيرك من الدليل والبرهان. قيل لبعض العارفين بم عرفت ربك؟ قال عرفت ربي بربي. Ya kan? لا حول ولا قوة. Itu aja sebuting itu aja. عرفت ربي ب لا حول ولا naya إلا، إلا، ya kan? إلا بالله. ولولا ربي ما عرفت ربي. وقال بعضهم لا دليل على الله سواه. وإنما العلم يطلب cuma لآداب الخدمة. Ya. Urang nang alim tu dasar sudah tulisannya, basakolah ini pang, itu cuma khidmah, ibadah banar aja. Alim tu sudah tatulis. Nang jadi sekolah ni ibadah banar aja, bukan sekolah ini nang maalimakan. Nah, itu artinya karena suruhan banar aja, paham kah? Model rezeki kita sudah batulis jua, bahkan apa urang bahuma, itu cuma suruh aja. Ya kah? Nah, itu suruh aja. Ya kan di dalam kitab tauhid kita minta artinya suluhi lawan tanji ji. Nang ini tanji jinya aja. Nah, minta, nah, فاهدني بنورك إليك. Nah, meminta ulun lampu nah. Lampunya lampu pian jua, supaya ulun melihat pian dengan lampu pian tu jua. Nah, iya banar pang. فاهدني بنورك بنور تقذفه في قلبي أهتدي به، أهتدي به، أهتدي أنا إليك، أي إلى معرفتك معرفة خاصة. وأقمني بصدق العبودية بين يديك. Ya Allah, tetapakanlah ulun ini di hadapan sampian, artinya di hadrat pian, dengan bujur-bujur merasa hamba. Jangan ada inguh-inguh nang pina artinya ombong tah. Inguh ombong tah. Jangan ada inguhnya, inguh nang pina cekah tah, jangan ada. Ha? أي أقمني بين يديك بأن تجعلني حاضر القلب معك حال كوني مصاحبا لصدق العبودية، أي للعبودية الصادقة بأن لا يظهر علي، علي، بأن لا يظهر علي شيء من أوصاف الربوبية. Kalau ombong kali. بل أكون متصفا بغاية العجز والذل والضعف. Habis, ya kah? Hah? Ya, والضعف. والقهر, artinya digagahi urang. ولا يظهر علي شيء، ha? من قوة kah, أو عز kah, أو قدرة kah, أو غنى kah. إلهي، علمني من علمك المخزون. Ya Allah, pian aja nang malajari ulun nah. Tapi ilmunya, ilmu nang pian sembunyiakan kah? Artinya ilmu nang paten kah? Nah, nang paten ialah dulu ngarannya. Idafatu dzalikal ilmi ilaihi idafatu tasyrifin. Wal ilmul makhzunu huwal ilmul ladunni alladzi ikhtazanahu indahu falam yu'ti illa lil makhsusin min awliya'i. Qala ta'ala fi sya'nil Khadir alaihi salam, wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wa fi hadits Abi Hurairah, anna sallallahu alaihi wasallam qala, inna minal ilmi kahai'atil maknun, la ya'lamuhu illal ulama'u billah. Fa idza nataqu bihi la yunkiru illa ahlul ghirrah billah. Ha? Qala ba'duhum huwa asrarullah yubdiha ila anbiya'i wa awliya'i wa sadatin nubala min ghairi sama'in wala dirasah. Nah, walhasil ilmu laduni itu kada baguru-guruan, inya langsung. Dan ilmu laduni itu sudah ada di hati kita, sanyaan ada mengandung. Cuman tabukanya aja, ada nang tabuka, ada nang kada. Ya sudah ada dahulu, sudah ada. Ah, coba akal aja dulu, akal, terbitnya akal dari Allah, bahannya Nur Muhammad. Nah, akal ini kan ada mengandung itu laduni kah, ilmu kasbi kah, ilmu laduni, ada senyan di situ, senyan tabukanya aja. Tabukanya aja, ada nang tabuka, ada nang balum, ada nang habis tabukanya, ada nang sadikit. Nah itu, iya nang lalu kita itu membaca Fatihah biniyatil futuh, supaya futuh tabuka. Tabuka, tabuka, tabuka. Nah, amun handak yakin, guru membaca kitab, ikam paham, paham tu di kitab kah di awak ikam kah? Di awak kalau pahamnya tu, pahamnya tu lah. Kalau jadi kitab situ mah andanya di, nah, berarti sudah ada di dalam, tinggal lagi tabukanya aja. Futuh itu dari Allah, ada guru ini cuma musahil. Andai kata dikata cuma musahil, mempermudah banar aja. Inta. Jadi Tuhan itu kada membukaakan kecuali lil makhsusin min awliyaih. Nah, itu tadi aja. Wa sunni, ya Allah, sunni. Sunna yasunnu sunna, sunna, sunna. Fi'il amar. Wa sunni, paliharalah ulun, ay ihfazni an ru'yatil aghyar, aw an ibahati bitilkal ulumi wal asrar. Bisirri ismikal masun. Paliharakanlah ulun dengan rahasia nama pian al-masun. Ay asma'ikal masunah, ay al-mahfuzah anil ibtizal wal ihana. Fa innahu la yajuz an yadkhula biha fi baitil khala'i atau yudkhala, mathalan, aw an yusamma biha ghairu subhanahu. Nah, ini, ya, itu artinya ulun minta, ya Allah, paliharakan dengan rahasia nama pian. Nah, karena nama pian tu kalau dibawa masuk ke jamban kada boleh, ya Allah. Nah, jadi kalau orang-orang yang diberi Tuhan rahasia ini, ha, andai kata Sir, sirrul asma. Gitu. Guru Bangil tu lah. Kejadian di Jakarta, ada rumah masyhur banar. Rumah itu rumah hibak lawan kanker. Kanker kalau cerita bahantu kan. Angker, nah, macam-macam aja, maka salah-salah aja. Jadi itu sudah macam-macam, saya tetap aja sudah kadang-kadang, nah, cungkong urangnya duduk. Ada orang mulai baulat dari sini nah. Nah, pengaruhnya belakang baulat. Iya, nah. Macam-macam aja. Jadi, dimapa man jar. Jar Guru Bangil lawan Julak nah. Dimapa man jar. Ya urang nih rasanya bapadah rumahnya itu. Anu, mandam Julak, anu, mintu aja tuh jar Julak. Pian aja tuh belong ke situ. Duduk pian barokok, barokoknya duduk ya. Mintu lah man jar. Inggih, jar Julak. Tulak ya. Guru Bangil. Sidin barokok aja di urung tu nah. Duduk situ. Sedang-sedang minum banyu, bulik situ. Aman, kada ada apa-apa lagi. Ham nang jar unda nang aja talanjur aja, kanapa jadi manyuruh guru? Pian aja tuh buhannya unda aja, unda kada sadar jua, unda kada sadar gitu. Padahal julak ni raja panakutan kalau bapander-pander kaya itu, kalau kan wani sidin, kada wani julak tuh. Anu cepat itu aja, kalinya handak manampaiakan nang dibaca wasunni bisiris maka masunna urangnya nah. La yajuz an yudkhala bihi baitul khala au an yusamma bi ghairi husnul wa sirru anwar bah. Kan ada pula mahfuzah anil ibtizal wal ihanah, ya kada? Ya kada? Ya kada? Nah itu. Nah, wa an yusamma bi ghairi husnul wa sirru anwarun wa tajalliyatun tahsulu liman yadhkuruha. Nah itu. Ila bayan bab raja wa sabil yahsul minhu halul raja radhiyallahu anhu. Fatihah. Ila hadratin Nabi. Alhamdulillah. Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham sayyidina Muhammad. Allahumma astur sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummati sayyidina Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah la quwwata illa billah.